Arkivu no Muzeu ba Rezisténsia Timorense, hamutuk ho veteranu no abrigu sira, selebra loron INTERFET ba dala 25, ao mesmo tempo agradese mós ba komunidade INTERFET ne'ebé apoia ona Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Selebrasaun ne'e rasik realiza iha edifísiu Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense Dili, segunda-feira ne'e. Diretór Ezekutivu AMRT Institutu Públika, Jorge Alves, hato'o agradesimentu ba komunidade internasionál, liuliu INTERFET, ba sira-nia solidariedade, apoiu no tulun ba Timor nia luta ba ukun rasik an iha momentu ne'ebé difisil. Altura ne'ebá, wainhira INTERFET tun iha Timor, iha momentu difisil, liuliu iha sidade Dili nakonu ho ahi-suar, no ahu kudesan hodi taka metin sidade Dili, maibé hafoin tinan 25, Timor iha ona faze ba konstrusaun Estadu, faze dezenvolvimentu nian. Di'ak, obrigadu ba média hosi Labe, i obrigadu ba ita-boot sira bele marka prezensa ne'e. Prontu, atividade ohin atu komemora loron INTERFET nian ba dala 25. Portantu, ohin, ho kolega ha'u, ho ha'u-nia funsionáriu sira hotu-hotu, nune'e mós ba veteranu, veteranu sira ne'ebé maka iha Dili laran, i hein hela kolega, amigu veteranu sira, liuliu INTERFET, ne'ebé 1999, sira mai iha Timor-Leste. Iha tempu ne'ebá, sira mai ho ita bolu dehan peacekeeping force. I iha tempu ne'ebé sira mai ne'e ne'e, ahi mak suar. Ahu kudesan mak barak liu. Mas ohin, sira mai, Timor-Leste iha faze ida ba konstrusaun Estadu nian. Iha faze ida ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka ohin, veteranu, kolega veteranu sira, veterana sira, hamutuk iha ne'e, ho mós komunidade sira, i hakarak fó obrigadu ba komunidade internasionál, liuliu ba forsa INTERFET sira, ne'ebé mak fó apoiu, ajuda ba Timor-Leste nia independénsia, tanba iha 1999, depois de ita rona tiha rezultadu husi referendu, iha dia 4 de setembro, maibé iha dia 4 de setembro mai oin, ita haree, iha Dili laran, iha fatin hotu-hotu, Timor laran tomak, ahi mak suar, ahu kudesan mak namkari. Mas ita agradese ba Nai Maromak, agradese mós ba komunidade internasionál, bele ajuda ita liuhosi forsa INTERFET. Entaun, konsege sira mai elimina tiha situasaun ida ne'ebé ahi suar, situasaun ida ne'ebé ahu kudesan namkari. Enkuantu veteranu Alfaro Rosário Vasconcelos haktuir, iha momentu ne'ebá momentu ne'ebé difisil, militár Indonézia nakonu iha Timor, maibé agradese ohin loron Timor sai nasaun soberanu ida iha mundu. Komemora ohin 20 loron be INTERFET, tanba 20 de setembro INTERFET ne'e tama ne'e durante 24 anos Indonézia mak okupa ne'e, 99, depois da consulta popular, Indonézia sira la hela kontente, komesa sunu oho, ho ida-ne'e mak INTERFET sira tama mai. I ne'e duni ohin halo 25 anos kompleta, entaun muzeu lakohi husik liu, hanesan karik marka istória be rezisténsia nian. I saida maka haree ne'ebá difisil. Difisil duni tanba momentu ne'e UNAMET mai, fó fali keamanan ka fó forsa ne'e, fó fali ba Indonézia mak fó seguransa mai ita. Apezar Indonézia ne'e ita-nia inimigu tiha, fó fali nia mak halo seguransa. Entaun saida mak akontese iha ne'ebá? Ó fó fali inimigu mak halo fó seguransa, com certeza nia halo konforme nia hakarak. Por ezemplu, ami iha ne'ebá ne'e, ami haree iha ne'ebá, momentu ami halo konsulta populár hela, halo sosializasaun ba povu, maibé sira mós bá halo sira-nia kampaña iha ne'ebá, iha últimu dia de kampaña. Iha momentu ne'e sira bá halo kampaña, bá halo kampaña, bá kaer fali ema ida, futu metin atu hodi bá oho. Ita iha Timor ita hatene ona katak Indonézia ne'e asasinu, ita Indonézia ne'e ita-nia inimigu. Maibé só to'o ikus sira fó fiar ona Indonézia, ita hanesan, ita rona de'it, ita haree de'it, ita hanoin katak sira halo servisu neutrál, maibé to'o ikus la iha. Sira tau tiha sivíl, fó fali forsa pró-autonomia, halo fali gerilla, asalta fali Timor, ne'ebé rezulta oho mate labarik ida iha duni be ba Caicoli, iha Kuluho, ne'e tanba sira-nia prezensa. Tuir seguransa ne'e sira tenke fó seguru ba ema. Labele kaer, labele baku, labele oho. Maibé kontráriu. Sunu uma sira motuk hotu. Iha 99, depois da consulta popular, sira sunu uma ne'e motuk hotu. Oho, até ke iha masakre iha Suai, oho padre na'in-tolu mate, populasaun iha igreja, oho padre iha Dili, oho madre na'in-rua iha Tulia ne'ebá, oho iha Lospalos, tanba depois da consulta popular, ne'ebé fó sai Indonézia la simu, ho ida-ne'e mak husi INTERFET ida mai 20 de setembro tama mai. Ne'ebé ohin loron ita komemora. No partisipa iha serimónia ne'e mak veteranu veterana sira abrigu, Forsa INTERFET, UNAMET, UNTAET, inklui funsionáriu AMRT no estudante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.